vale, te miras bien en tus zapatos. Amén. Me gustó el hermano que trae el saco de cuero, está muy bonito, me gustó. Elegante, aleluya. Un día me voy a poner así yo también. Tome su asiento, gracias hermano Suárez, felicidades iglesia. Amén, hermano Suárez, huele bonito esto. Dice aquella, pero la Biblia huele bonito, hermano. En esta Biblia, quisiera, antes que vaya a la enseñanza, y no voy a ir calmadito esta mañana porque quiero darle todo esta noche, ¿eh? So, si me descompongo un poquito, dígale, cálmese pastor, un poquito. Tengo una cosa que escribí hace muchos años en mi Biblia. Dice, visión sin acción es solo un sueño. Acción sin visión, solo pasar el tiempo. Acción con visión puede cambiar el mundo. Y siempre que miro esto, a mí siempre me motiva. Esa es la Biblia que ha tenido por más tiempo, la que un día le voy a dar a mi nieto, con muchas notas que están escritas, y la guardo porque que tiene un sentimental valor para mí. So, vamos rápido, hermano, en esta área que es muy importante. Me gustó lo que Pastor David dijo sobre la visión. ¿Cuántos conocen las bisagras de las puertas? Cuando usted en su casa tiene una puerta, ¿cómo le hace la puerta cuando no tiene aceite? Y hay mucha gente que se pone hasta la puerta y nunca le echan aceite. Yo tengo un carro clásico, el cual el pastor Suárez y la esposa Suárez, la hermana Suárez y el hermano Charlie y la hermana Avenia, tuvimos de una vuelta en un carro viejito, es viejo. Es clásico, trae la atención. Agarro más likes en el carro ese que agarro likes en mi Facebook. Hasta los viejitos le hacen. Digo, hay muchos recuerdos en ese carro, dicen ellos, porque es muy viejo. Pero cuando lo agarré yo, hermano, ese carro no está como está hoy. Necesitaba renovación en muchas áreas. Pero una cosa que me irritaba era el ruido de la bisagra que necesitaba aceite. Ahora, yo estaba pensando esto, hermano, cómo ministrar la visión celular. Y cuando yo este año comencé a trabajar otra vez con la visión, empoderar más. Por muchos años estuve trabajando con grupos y este año dije, no, este año me voy a multiplicar con 8. 8 van a ser la multiplicación mía, no grupos, mía. So, comencé esto, hermano, y voy a introducir un poquito cómo la visión trabajó en mi vida y cómo podemos aplicar a ustedes. La visión es una revelación divina para ayudar a la iglesia a cumplir su misión. En 2018 yo comencé a trabajar con grupos por 10 años. Por mucho, y me hacía algo falta. Y decía, algo falta esto. Y cuando comencé a entender, hermano, cuando comencé, como hicimos, a meterme adentro de la iglesia apostólica, fueron mis amigos, por muchos años tengo muchos pastores conocidos, y me agarré algo que no había escuchado. Y esta visión está revolucionando el mundo completo. Alguien diga, paz de Cristo. Esto ha llegado a un nivel, hermano, que hay tantas diferentes organizaciones que no son del nombre. Otra vez me habló un día un pastor de Costa Rica. Me dice, pastor, quiero ir a la Emivia, Mazatlán, quiero ir allá porque sé que esto me va a dar bendición y quiero que me mande los 24 de PowerPoint, talleres que hay para la clase en hacer. Y ¿estás seguro lo que quieres? Porque eso solo habla del nombre de Jesús. Y si vienes a la Emivia te vamos a bautizar en el nombre de Jesús. Digo, pastor, estoy dispuesto a agarrar esto. Yo ya lo entendí. Si agarro la visión, yo voy y traigo los pastores. Tengo otros 6 pastores que tengo ahí que son de la Asamblea de Dios. Me los bautizo todo. Pero esto me ha revolucionado. Es una visión. Entonces es importante entender esto. La visión son estrategias o formas creativas de trabajar que Dios da para alcanzar al mundo y cambiantes, que lo cambia. Y cuando yo entendí esto, hermano, yo he estado y tengo que usar mi fuerza y mi cuerpo en áreas diferentes ya, porque ya no soy el chavo que era chavo cuando era joven. Ya no soy aquel hombre que en veces me siento joven cuando me echas brincos y a veces le pido, ¿qué lo que era hice? No le cale porque eso solo en el Espíritu Santo, hermano. Se puede torcer el pie. No tengo derecho para que el pastor lo hizo, no tenga cuidado, porque hasta yo me hago la pregunta. Es visión. Cuando tú quieres alcanzar algo, tienes que mirarlo. Yo le doy gracias a Dios por las iglesias que están haciendo como aquí en Zaragoza. Me gozo.
el servicio de ustedes. Me gozo mirar el desafío, el pastor Suárez, su equipo. No, Charlie, my God, Charlie quiere hasta limpiar el carro que traemos, que limpiarlo, quiere. Charlie no hay que hacer. Y Dios nos dio esta estrategia de Jesús. Y es importante. ¿Por qué? La estrategia es una visión, está en la Biblia. Yo siempre he creído, hermano, que hay mucha iglesia hoy. Es como cuando nosotros éramos bautizados en los títulos. ¿Se recuerdan? Que fue una revelación. Y la estrategia es una visión que Dios le dio a la Asamblea Apostólica para alcanzar el mundo perdido. Y gracias a Dios por esta organización del nombre, que son del nombre. Y yo tengo trabajado con ellos desde los 80s. Conozco a la mayoría de los pastores que ya fallecieron, amigos como el hermano Cenicero, que Dios lo bendiga. El hermano que vino a las misiones aquí era mi pastor, le llamamos neighbor pastor. Diga conmigo, neighbor pastor. Pastor vecino, me tengo que traducir yo solo. Y él, el hermano Ricardo Amaraz, era el primer misionero, si recuerdo, aquí a España. Y era mi amigo. El hermano Ricardo Amaraz, yo me juntaba mucho con él y me da escalofrío cuando hablo de ese nombre, porque ese anciano tenía una pasión por España, hermano. Y la historia que me contó el misionero hoy, Arturo Pinto, el misionero de la asamblea aquí, me contó una cosa, que él tenía una hambre para venir a trabajar a España, pero le faltaba una costilla. Y fue y buscó la costilla, no sé cómo la encontró la hermana, dijo: te casas conmigo porque vamos a la misión. Es lo que platicó el suegro de Danny. Y me impactó esto porque ese misionero vino aquí, trabajó duro y era mi amigo, hermano. Y yo lo apreciaba mucho porque siempre que iba a su iglesia decía él a mí: Pastor Guizar, venir acá pronto y testificar. No me conocía por nombre, llegaba a su iglesia, nunca había estado predicando, nunca había escuchado predicar, pero era mi vecino pastor. Y gracias a Dios, hermano, que nunca tuvimos problemas. Estaba en la misma visión de alcanzar las almas. Y Dios siempre me dio un amor por la asamblea, hermano. Yo soy de la iglesia Pentecostal Unida, tengo licencia, pero yo soy más de allá de una organización, soy del reino. Y una persona del reino es diferente, hermano. Y muchas veces, y que se escuche por todo el mundo, al cabo ya me morí una vez, se me quiere matar, la muerte para mí no significa ya mucho. Para mí morir es ganancia en Cristo ya. Porque lo que yo entiendo, que muchas veces, hermanos, nos hacemos parte de tipo organización en estas áreas, que peleamos más por como que solamente estuviera una organización en el cielo. En el cielo va a haber muchas organizaciones del nombre, hermano. Va la gente en el cielo, la que amaron las almas perdidas, que fueron bautizadas en el nombre de Jesucristo, que fueron llenas del Espíritu Santo, que una vida en santidad y fueron diferentes. Y yo creo con todo mi corazón que si hermano Maraz, Ricardo, hoy tuviera que está escuchándome, está diciendo: échale guisar, échate una guisado. Porque tenemos que alcanzar, hermano, este mundo perdido. Para que la visión tenga éxito se requiere, es una sociedad entre el cielo y la tierra. Le decía el otro día, hay gente en las iglesias que estamos tan celestial que no servimos aquí en la tierra para nada. Eso es lo que decía mi pastor. Estamos siempre arriba que no nos agarra nada. Pero cuando tú tienes una visión, hermano, tú puedes alcanzar el mundo. Aleluya. Dios proveyendo los recursos a nosotros, administrándolos. Cuando nosotros comenzamos a administrar esto, primeramente, hermano Suárez, el pastor es el administrador de la visión, somos mayordomos. El pastor Suárez ya está embarazado, quedó embarazado y ya está puchando el baby. El baby ya quiere salir y él necesita que la iglesia ayude a pujar, ayudarle. Porque él dijo: ay, como los años que tengo, hermano. No, hermano, está en su mejor tiempo ahorita. Yo estoy en mejor tiempo porque el viño añejo por ahí dice que es mejor. Y yo estoy en el mejor tiempo porque aunque me miro viejo con canas, el otro día una china aquí, voy a cortar el pelo, dice: wow, usted es muy guapo. Usted dice acá: yo soy guapo, y usted es muy guapo. Y seguía la china y dice: usted es muy guapo. ¿Te acuerdas? Tinto Peiro. Él se acuerda, Rubén se acuerda. Dice: usted pinta el pelo negro, será mucho más guapo. Le dije: no, esto me ha costado.
Esto me ha costado aquí, hermano. Y somos administradores de los bienes de otro. Es Jesús. El mayordomo es un supervisor y obispo. Es importante. Dios nos da los recursos para trabajar en la visión. Cuando yo comencé a mirar esto en nuestra iglesia, ¿cuántos cabezones en la iglesia tuve que tocar la cabeza y echarles aceite, hermano? Porque eran bisagras. Necesitaban aceite. Comenzamos a traer pastores que nos enseñaran, hermano David Martín, hermano Elías Páez, el cual siempre uso su corbata favorita. Este es el manto que él me dejó, hermano. ¿Por qué lo hago? Porque cuando yo estaba muriéndome en el hospital y estaba es como que me sentía que yo no terminé lo que Dios me mandó a hacer. Y me acuerdo que siempre le hablaba al obispo Elías, hermano, y no que soy idolatra, no soy idolatra tampoco, pero él ha sido una bendición grande para mi vida. Y le hablaba siempre en mi teléfono, no teniendo mano para moverme, no teniendo la boca para hablar. Simplemente le decía a la enfermera, llámale ese número. Le llamaba a la hora que fuera, me contestaba el teléfono. ¿Estás bien, Pedrito? ¿Estás bien? Yo quería una sonrisa de él, porque me daba ánimo. Y cuando salí del hospital, vine a casa, él vino a mirarme. Y él siempre creyó en este hombre. Y me recuerdo que me dijo el 2018, Pedrito, te voy a enseñar una cosa, que si tú le pones 5 años a esto, te va a funcionar. Si no le metes la pata con todo, dijo, mejor vete a vender tacos a Tijuana. Así me dijo. Por eso siempre cargo aquí el pañuelo que me dieron en el MIBI. Aquí lo cargo, dice, determínate 2023. Y fue cuando yo estaba tratando de hacer que el pie jalara, cuando estaba haciendo que el pulmón no se me desinflara, cuando estaba tratando de caminar sin el bastón. Y hermano, fue un reto para mí, pero el reto más grande fue que tenía la visión para metérsela a los líderes. Me costó, porque Dios da los recursos para trabajar en la visión. Diga conmigo, dinero. Say money, honey. Financiero, materiales, bienes, propiedades, equipo, humanos, personas, especialistas en liderazgo, espirituales, dones, unción. Necesitamos la unción de Dios y la sabiduría. Y cuando te juntas con un árbol que da sombra, es bueno, ¿no? Pero hay árboles que no dan fruto ni sombra. Pero si te juntas con la gente que no tiene visión, hermano, te vuelves una persona sin visión. Te juntas con una águila. Y si la águila no puede comer ya, va a la Namibia a quitarse el pico. A la Namibia, México. Porque muchas veces perdemos la visión. Muchas veces nos desanimamos. Muchas veces, hermano, las cosas que pasamos en el cuerpo o físico nos pueden atar. Y si ya no puedes, ya ríndete. Ya vete a pescar con una gorra gacha. Ya vete a pescar allí. No tienes propósito. Y yo renuncié a esa palabra, voz negativa. Porque el reino de los cielos es como un hombre que yéndose lejos llama a sus siervos y les entrega sus bienes. Y a uno dio 5 talentos, a otro 2 y a otro 1. Cada uno conforme a su capacidad. Luego se fue lejos. A todos se nos ha dado algo. ¿Qué vas a hacer con lo que tienes? Yo no podía, mi esposa está aquí, en la noche vamos a hablar más de eso. Yo no podía ni siquiera ponerme los calcetines, ni la ropa interior, ni bañarme. Me sentía como hombres, somos poco como somos. No me toques, yo puedo hacerlo, ¿eh? Y queremos hacerlo de toda nuestra manera. Y yo me sentía tan frustrado, hermano, estar en una situación, tener tanta visión de lo que yo quiero hacer para el Señor y mirar mi cuerpo no funcionar. Tuve que poner mis ojos al Señor y decir, esto va a trabajar, que va a trabajar. Esto va a trabajar, pero lo voy a hacer trabajar. Dijo el pastor Martínez, siempre presentarte motivado a tu líder, decir, sí se puede. Cuando me dijeron la iglesia, vamos a comprar este edificio que tenemos en la iglesia, todos se fueron, me dejaron solo a mí y mi esposa. Estoy hablando hace unos 20 años atrás, dije, compramos un edificio allí, hermano, y los hermanos no querían. Estábamos pagando casi una cantidad grande, 1,900, la cuota era 1,200, 2,200 para comprarlo. Me dejaron solo. Y es duro cuando tiene visión y te dejan. Pero la historia de ese edificio era esto. Estoy hablando del dinerito, diga dinerito. El pastor la iglesia que tengo yo, hermano Martínez,
Era un moreno pastor. Llegué y le dije, pastor, me rento a la iglesia por un evento. Claro que te la rento. Y me la rentó, hicimos el evento hace mucho, 24 años. Después dije, ¿me las puedo rentar cada semana? Me dijo, no, agarra tu propia iglesia. Anda, busca tu propio edificio. Yo me senté allá afuera del edificio. Le dije, diga conmigo, ¿are you for real? ¿Are you for real? ¿Are you serious? ¿Está cierto lo que estás diciendo? Sí, está bien. Voy a buscar un edificio y Dios me va a bendecir. Pero la cosa es, al año ese pastor estaba perdiendo esa iglesia. La estaba perdiendo. Y fui y metí para comprarla. La arreglamos. La arreglamos lo como pudimos. Después él llegó a la iglesia. Él estaba fuera de la iglesia. Yo estaba dentro de la iglesia. Y me dijo, Pastor Peter, I should have been nicer to you. Pastor Pedro, hubiera sido más bueno con usted. Ahora tú estás adentro, yo estoy afuera. Le dije, ¿sabes lo que hice yo? Lo abracé. Cuando tú quieras, lo puedes usar. Y desde ese día ese hombre ha sido mi amigo. ¿Por qué? No le dije, descarado, sinvergüenza, desgraciado. Lo amé. Y él dijo, no, y entró a la iglesia, wow, ¿cómo lo has dejado? Pero es que cuando uno tiene el dinero, tiene cosas administrativas, uno va a ser una persona que va a poder hacer grandes cosas. Administrando los recursos para la visión. Primero dice, diga conmigo, administrar. Significa dirigir, organizar, ordenar. Yo soy el más mejor organizador del mundo. Eso le digo a la iglesia. Y me creen. Se los transmito, les digo, actúo. Yo aun cuando me peino, tiene que estar la línea que está, tiene que estar exacta, recta. El pantalón tiene que estar bien planchadito, derechito. Todo debe estar formado. Me gusta que la iglesia huela bien, como entrar aquí, wow, y que ese olor rico huele. Es excelencia de administración. Entonces, nosotros representamos ¿a quién? ¿A quién? Dígalo como que no me diga, yo represento a la organización. Gloria a Dios por eso. Yo represento a Cristo. Yo represento a Cristo. Cuando tú has tenido una visión de algo, hermano, el mundo te va a decir, no vas a poder, no vas a hacerla. Pero cuando uno ya sabe que Dios lo sacó con un propósito, le digo, Zaragoza, escucha, Zaragoza va a tener que un día también que rentar buses. Porque aquí no hay parqueadero. Pero se puede. Porque es que los testigos de Jehová lo hacen. Y los mormones lo hacen. Come on, hit me. Porque son administradores, saben organizar la visión que tienen. Aunque no tienen la verdad. Le digo la verdad. Lo hacen mucho mejor que nosotros los pentecostales. Me pueden apedrear, David. ¿Tú me llamas back? ¿Tú mi espalda? Ok. Yo por eso me junto con pastores altos. ¿Sí? ¿Quién está en nuestra como él habla? Hermosa como la luna, dice, ¿verdad? Como el sol. Hermano, los cantares es el libro de amor. Hermano soltero, no lo lea todavía hasta que se case, por favor. Para implementar con el éxito la estrategia de Jesús en la iglesia, se necesita una administración efectiva. Yo me rebusco aquí, me rebusco allá, pregunto allá, hablo acá, mando textos, mando a toda clase de cosas, a pastores que quieren esto. Entre más yo doy, más yo entiendo. Entre más yo sirvo, más Dios abre puertas. Entre más yo salgo afuera, Dios bendice la iglesia. Entonces, se necesita una administración efectiva. Todo lo debe hacerse de una manera apropiada y en orden. Por eso me encanta, hermano, que la iglesia, nosotros somos una iglesia ordenada. Donde no hay orden, hay desorden. Pero una iglesia ordenada se siente lo que va a hacer. Porque tienen un pastor y estamos el día por sí, estamos celebrando su aniversario. Para obtener resultados, hermano, necesitamos ser ordenados. Se necesita a la iglesia administradores fieles. Diga conmigo, pastor, supervisores. Ahora diga, líderes.
Así pues, tengamos al hombres por servidores de Cristo, administradores de los ministerios de Dios. Ahora bien, se requiere los administradores, cada uno sea hallado fiel. Say with me, faithful. Faithful. Fiel. Debemos ser fiel, hermano. Delegar autoridad. El primer principio es delegar autoridad. Hermano, a una persona como yo, me gusta hacerlo yo todo. Yo lo hago mejor que todo el mundo. Soy perfectionist. Diga conmigo, perfectionist. Soy ¿cómo es la palabra en español? Ponesila. Perfeccionista. Me gusta todo con excelencia. Me gusta todo en su lugar. Que todo esté derechito. En veces, hermano, hasta yo me irrito solo. Y lo más duro es delegar autoridad. ¿Estás seguro que lo hizo? Suéltelo. Salvador Páez me dijo un consejo este año. Me dijo, siervo, ¿quieres vivir otros 20 años, 30? Sí, te voy a dar un último mentoría. ¿Cuál es esa? Le dije, ay caray, eso no me lo habías contado, Salvador. Me sacaste de onda. Cuando me dijo, te voy a decir algo que chance te he mirado que no te ha dicho. ¿Por qué no me has dicho? Porque estoy tratando de ayudarte en poco, paso a paso. Pero yo ya había querido hace 3 años, no lo habías podido tener porque hay un propósito. Lo que va a hacer Dios me dijo, organiza la iglesia este año bien, organízala. No le digas a la iglesia que hacer cambios, dile que vamos a modificar la iglesia. Vamos a modificarla. Los cambios asustan a la gente. Cuando le dijimos a la iglesia, vamos a hacer unas cosas diferentes en la iglesia, unos se asustaron y dijeron, especial los viejitos como yo, se asustaron. Y hermanos, vamos a cambiar la manera que hacemos reportes. Nosotros siempre lo hemos hecho con papel. Oh my God, ¿cómo vamos a hacerle? Y a los que no pueden hacerlo, les agarramos una tableta. Les enseña cómo usar la tableta. Dos días haciendo la tableta, 2 meses preparando la iglesia para lo que vamos a hacer. Le digo, vamos a delegar autoridad. Vamos a poner, hermano, coordinadores, supervisores, hermano. Y eso es mi carga tan fácil. Hoy estoy aquí, no me ha preocupado en nada. Y nadie me ha llamado y tampoco les ha llamado. Lo que hice, organicé cuando me vine para acá, les mandé el orden de servicio. Ya sé quién está predicando, ya sé quién está haciendo todo. Les mandé la enseñanza, les mandé el reporte. Para la semana que viene lo recibo. Pero me enseñaron cómo delegar autoridad. El primer día que comencé el año, le digo, Salvador, no pude organizar las enseñanzas. Digo, no, hazlas tú envíalas a ellos. Porque si no los enseñas desde ahorita, siempre van a confiar que tú lo hagas. Tiene que confiar en ellos. Diga conmigo, tengo que confiar en ellos. Confíe en sus colaboradores. Esta visión no lo puede llevar el pastor solo. Yo como hubiera querido saber esto hace 20 años. Chance no hubiera tenido canas. Mejor son 2 que 1, pues recibir mayor paga del trabajo. Ahora, quiero que mire, Éxodo 18 dice, diga conmigo, jefes de 1000. Dígalo voz alta, jefes de 1000. Ponga la pantalla, por favor. Jefes de 1000. ¿Tiene su carga de cuántos? Jefes de 1000, ahí lo estamos en la pantalla. Jefes de 1000 tienen su carga 10 jefes de 100. Jefes de 100 tienen su carga 2 jefes por 50. ¿Ok? Dice la siguiente, jefes de 50 tienen su carga 5 jefes de 100. Jefes de 10. Es tan importante delegar. ¿Alguien diga amén? Cuando yo entendí eso, wow, dije, y cuando hablo con el pastor Martín y David, le pido consejos, me rebusco. Y por eso me gustan pastores que quieren aprender algo, porque pensamos que solo yo lo puedo hacer. Yo no puedo hacer mucho, pero el Señor puede hacer mucho si me deja usar por Él. Este modo es la base para organizar equipos de líderes en diferentes niveles de la autoridad. Diga autoridad. Primero, pastor de distrito. Mire, ponga la pantalla por favor. Dice, pastor de distrito. Distrito, 1000 personas a 100 células. Wow. Cuando yo miré así, wow. Dije, alguien diga, wow. Coordinador de zona, 100 personas o 10 células. Supervisor. Dije, sector de 50 personas, 5 células. Líder de células, 10 personas. Comencé esto a organizar la iglesia más, aunque yo siempre había trabajado con grupos, pero la estrategia para mí me ayudó. Tengo el deseo este año de tengo metas grandes. Y el pastor Oseguera, Mario Oseguera, me dijo un día, lo llamé, pastor Oseguera, venga por la pantalla. Puse esa cámara que está ahí arriba, esa camarita que viene ahí arriba, esa camarita. Ahí. Es una cámara. La puse en mi computadora aquí.
La volteé así para que los líderes miraran. Lo puse en la pantalla. Lo miraba él en la pantalla. Y él miraba a la iglesia. Y lo traje a la junta. Venga, pastor, motiva a la iglesia. Y me acuerdo esto. Y no le digo tampoco negativo. Dijo: hermanos, Dios les bendiga, estoy contento. Y me dice: el pastor Guizar, su crecimiento va a estar afuera de la iglesia. Y ay, ¿alguien lo entendió? Pastor, le dije: pero yo quiero que usted motive para que digan que la iglesia va a crecer. No, digo, tú estás creciendo, pero tu ministerio va a estar afuera, lo que Dios te va a llamar a hacer. Y eso ha seguido revolucionando, porque hemos estado trayendo afuera de la iglesia y motivando a otros, hermanos, porque Dios ha puesto algo en nuestras manos. Muchas veces no entendemos eso, pero ahora lo tengo bien básico. Con el pastor David estaba diciendo de esa iglesita donde hay pura gente con Bengay, con campana de la pomada, creo que dijo, que están ahí todos como las bisagras. Me acordé cuando la iglesia era pequeña y ahora lo que estamos haciendo mundialmente, y como de esa iglesia pequeñita, como Dios saca, hermano, para hacer grandes cosas para otras naciones, porque Dios quiere usarnos, hermano, y cuando dejamos usar, Dios nos va a usar. Ahora, le voy a hablar, hay un nivel básico, es como niveles, si quieres de oro, plata o quieres silver. Hay niveles básicos para aquellos que dice: el pastor hace las funciones de jefe de 50, supervisor de células, pastoreará la ministerial o impulsa a trabajar a 4 a 5 líderes. Mire, ahí está. Quiero que la mire. Es importante. Es el plan básico. Le estamos el día como vendiendo un programa, según dicen lugares. ¿Quieres el plan básico de vacación o quieres la recámara que tiene el jacuzzi? Santo Padre. Esto es lo básico. Mire, este es el básico. Ponga el básico, por favor. El nivel básico es este. El pastor. Espero que lo pongan. Vamos a esperar. Quiero que lo miren. El pastor. Líderes. Ahí están sus líderes. Ahí ya tiene 50. Ahí los chicos. Así trabajaba yo. Y estaba trabajando y me estaba gastando. Y no puedo dejar la iglesia sola porque me estaba preocupando. Tuve que aprender después de enfermarme, hermano, a delegar y confiar. Y si me voy y no quiero saber nada, cuando vengo a la iglesia, ellos saben cómo me gustan las cosas y lo hacen mejor que yo. Siguiente, diga siguiente. Este es nivel básico. Nivel medio es actividad cuando la iglesia cuenta con 8 o más células. Por cada 4 o 5 grupos celular, el pastor instala a su supervisor. Siguiente, el nivel medio, el pastor pastorea y impulsa a trabajar 2 más supervisores. En este nivel, el pastor puede administrar personalmente hasta 4 o 5 supervisores. Escucha bien. Ahí va, póngalo por favor ahorita. Ahí le va. Ahí yo estaba ahí. Y hablé con Salvador Páez y me dijo: ahora ponle coordinadores. Digo: wow, esto se abrió más grande a mí. Diga conmigo: pastor, supervisor. Y ahí están las 4 grupos de las que son las 10 por 4 son 80. Y 80 ¿cuánto es? Ahí está. Uno puede pastorear, pastor, 100 personas. Uno puede quedarse calvo, está bien, canoso, sí. Pero yo no creo que Dios nos puso. Dijo un pastor una vez: mataron a mi padre y me van a matar a mí también. Dijo un pastor una vez: no, muchas veces el pastor muere porque no confiamos en la gente. Hablo por experiencia. Aquel no va a hacerlo. Y aquel que yo tenía menos confianza lo hace mejor que yo. Y esto les va a dar a la iglesia a entender. Ahora, diga conmigo: es el nivel medio. Nivel medio me gusta, eso me encanta. Nivel avanzado, esto es lo que me gusta más de esto. Cuando la iglesia cuenta con por lo menos 16 grupos solar, el pastor instala un coordinador de zona sobre 2 más supervisores. Y hermano Suárez, esto me fue gustando más todavía cuando comencé a mirar cómo esto funciona. El cuerpo lo movilizas, comienza el cuerpo a moverse, hermano. Es tremendo lo que hace el Señor, amén. Dice: la zona puede llegar a tener hasta 4 o 5 supervisores. Este es el modelo nivel avanzado. El que sigue, me encanta, que me encanta. Ahí estamos nosotros ahorita. Esto a mí me dio wow. Y le añadí otros 2. Porque el pastor, diga conmigo: pastor, coordinador de zona,
supervisores, y ahí está luz. Y eso va haciéndose más, y viene siendo efectivo. Este año yo comencé a correrlo así, hermano. Dije, wow, mira, ni siquiera mi esposa sabe, ni le ha preguntado de la iglesia esa semana. Otra vez salía, había llamadas cada rato. Ay, pastor, ¿qué le echo? ¿Le echo la coca, hielito o sin hielito? Santo Dios. Diga conmigo, ese es nivel avanzado. Solo usted sabe en cuál nivel está. Y comenzamos a organizar la iglesia. Por eso pregunte. Yo tengo mentores como hermano a Martín me enseña, hermano Salvador, hermano Elías. Cuando tengo una pregunta, yo le busco. Cuando estamos haciendo los reportes todos por papel, todo en papel, dije, no me gusta porque a veces a la computadora se le acaba la tinta y es muy caro eso. Dije, ¿qué voy a hacer? Dije, voy a hablarle a una iglesia a ver cómo hacer los reportes. Le hablé a la iglesia allá de hermano Elías Páez, a la secretaria Rosita. Y Rosita me dijo, pastor, no problema. ¿Cómo está? Oiga, ¿cómo hace los reportes? Digo, pastor, lo hacemos en el móvil. Dije, ¿cómo? Diga conmigo, ¿cómo? ¿En el móvil? ¿En México? ¿En México? En México pueden tener piso de tierra, pero no falta el móvil. Pueden tener, hermano, la casa, pero no falta la televisión, la computadora. Se están educando. ¿Y cómo es eso? Le pregunté. Me enseñó el formato, me lo mostró. Dije, wow, esto va a trabajar en la iglesia. Le llamé, ella me lo organizó. Comenzamos a hacer, me vine a la iglesia un lunes del mil. Hermanos, ya no vamos a hacer papel porque el papel se acabó. Y los hermanos me dijeron, ¿qué? Ahora vamos a hacer móvil. Lo dijeron los ancianitos que todavía les están rechinando ahí. Pero ¿cómo, pastor? Que es más difícil. No le vamos a enseñar. Lo hicimos tan fácil que hoy, hermanos, están tan contentos, hermano. Recibimos el reporte a través del televisor, el televisor. Recibimos las enseñanzas también. Y ya aquí me están testeando la iglesia que todo está marchando bien, ¿ve, hermano? El coordinador nos dice, todo va bien, pastor, no se preocupe, gloria a Dios. Hasta dando el reporte aquí esta mañana ya. Así trabaja la iglesia. Ve cómo Dios es bueno. Ahí dice coordinador 1 y 2. Están diciendo su reporte. Y pastor, toma, échale. Cuando uno se organiza, uno puede avanzar. Ahora diga, principio 2, establecer un sistema de rendición de cuentas. Tenemos que hacer los reportes, hermano. Y la gente de nuestra iglesia muchas veces no me daban los reportes. Me lo daban tarde, las ofrendas tardes. Ahora, al instante que marcan en el teléfono el reporte, ya sé cuánta gente tuvieron, sé cuánto no entró, cuánto visitantes tuvieron, hermano. Y estamos a la cuenta cada semana. Cuando vamos a la iglesia, a la junta Meet, ya tenemos todo ahí listo. Miran toda la pantalla y nadie quiere ser avergonzado cuando pedimos cuentas. Amén. Rendición de cuentas es fundamental para el éxito de la visión. Tienes que pedir cuentas. Fue una iglesia hace poco, tiene la mejor tecnología del mundo, las mejores cámaras como aquí, una avanzada. Pero le dije al pastor, pastor, ¿cómo corre lo financiero en la iglesia? ¿Cómo usted ministra la asistencia? Dice, hay con el Excel, papelito, pluma. No, hermano, no pare de sufrir, le dije. Dice él, ¿cómo? Lo senté y eso era un extra, extra combo. Me senté 5 horas con él, la secretaria, y lo comenzamos a hacer un programa para él que usamos. Dijo, pastor, dice, antes estaba yo en el piloto, ahora yo estoy en el avión. Estaba tan contento, dice, esto no tiene precio. Me fui la extra milla, le dimos esas 5 horas a él, la secretaria. Ahora está en la iglesia avanzada, está creciendo. Simplemente estaba un poquito de aceite. Y ahora están creciendo, están organizados, hermano. Es la manera que podemos ser efectivos, hermano. Por eso es importante, se delega autoridad. Y no se pide, y si no pide cuentas, habrá desorden en el liderazgo. Tienes que decirle, ¿por qué no llegaste a la junta? La única razón que alguien no llega a la junta, que se muera alguien en su familia o trabajen tarde. Pero cuando tú les das esta visión a ellos, hermano Martín, una cosa tan especial, porque ellos me enseñaron esto. Él habló con nuestros líderes con la cámara esa, en nuestra computadora. Él lo miró y cuando él les dijo, hermanos, paren de sufrir, ya dejen hacer comida. Y dijimos, ¿cómo? Es como cuando María salió embarazada. ¿Cómo va a hacer esto? No te preocupes, es obra del Espíritu Santo. Deje que el Espíritu se mueva en la iglesia. No pare el Espíritu de Dios. No pare.
es especial idea para rendición de cuentas en la unión MIT, hermano. La rendición de cuentas local a través de reportes en las cuales primero dice el líder rinde cuentas, el supervisor quien a su voz rinde cuentas, el pastor. Entonces todos estamos, hermano, y me encanta la siguiente, póngala, me encanta. Yo soy administrativo. David Mendoza, yo y él nos conectamos durante la semana en WhatsApp, siempre estamos en WhatsApp. Y es un administrador con un administrador como que se sienten wow. Y ese es el reporte del grupo de amistad. Así lo hacíamos nosotros. Hoy lo hacemos en la computadora. Ya se lo enseñé a David Mendoza, ya lo tiene. Vamos a avanzarlos un poco. Vamos a avanzar. Ese es el nivel de avanzado. Porque no queremos que se les acabe la tinta a la máquina y no pueda hacer las formas. Y en vez de las formas están ahí llenas en el escritor y nunca las miramos. Pero el teléfono, rápido. Entonces, este es el reporte del grupo está. Así lo hacíamos nosotros antes. Yo le estoy dando a los pastores que quieran cambiar la manera de hacer más efectivo. Yo quiero ayudarles. ¿Por qué? Porque yo no, ¿cómo es la palabra? Yo no pierdo nada en esta iglesia si esa iglesia crece más que la mía. Lo que sé que soy parte, que vine aquí a inyectarle algo, que usted va a hacer lo mejor que yo. Es muy importante. La siguiente forma, mira, repórtese a semanal del supervisor. El supervisor me da un reporte. Oye, ok, papi, si usted fue a esa casa y sentó con el líder, dígame cómo tuvo el grupo. Márquele el logro y fallas. Primero deles los logros y luego de las fallas. Llévelo todo un café, lo invita a su líder, a su sector, invítale un café, diga, siéntate, quiero hablar contigo, yo quiero invertir en ti, quiero saber que estás haciendo un trabajo tremendo, estás haciendo esto así, pero hay una cosa que te faltó. Lo sacan la cabeza como la tortuga, pero no lo matas allí. Lo animas, hermano, estoy aquí para ayudarte, para que haga el trabajo mejor. Entonces, todos estamos en supervisión, hermano, y es bueno eso. Ahora, la siguiente dice, es el reporte, hermano, de las zonas. Eso es algo que usted puede diseñar aquí. Es tan importante. Mi reporte es algo así similar. A mí me encanta la administración. Si un día ya que me jubile a los 80 años, si alguien quiere tomar mí como administrador, estoy disponible, por favor. Dando mi resumen 20 años adelantado, porque me encanta la administración. Mi esposa sabe, me gusta ser bien organizado. Los números revelan el crecimiento de la iglesia. Aleluya. No sé cuánto tiempo me falta. Ya la conclusión tan rápido, pero me está motivando. Wow. Estamos para servir. No sé si ustedes saben, yo he estado con esta iglesia en contacto por más de 2 años ya, hermano Suárez. Creo que tengo más contacto con David Mendoza que usted ahora. Es el administrador. Él dice, lo que el pastor quizá diga, hágalo usted. Aquí está David todavía. ¿Dónde está David? Ven, mi hijo, ven, córrele. Este siervo, hablo más con él que yo ni lo conocí en persona. Se me hacía tarde para conocerlo. Ni siquiera hemos hecho llamadas en video. Solo dice, y cuando me miró, Pastor Guizar, es honor. Trabajamos, ¿en cuántos meses estamos trabajando contigo? Como unos 4 meses por ahí. Está avanzando esta iglesia. Esta persona aquí, este pastor aquí, si usted no lo quiere, yo me lo llevo para Virginia. No, yo me lo llevo. Yo le compro el viaje de una vez ahorita, me lo llevo. ¿Alguien lo quiere aquí? Póngase pie el que lo quiere aquí. ¿Está seguro? Pues tomar asiento. ¿Sabe por qué dice amén? Porque muchos de ustedes cuando los corrigen van a decir, lléveselo, pastor Guizar. Es una joya, es una chulada de hombre para una iglesia. Y este hombre va a ayudar a este pastor. Le va a quitar la carga. Para que un día el pastor Suárez con la hermana Suárez vaya a Virginia y no se preocupe de nada. Me conecté con él porque cada pastor necesita a alguien como él. Y somos alguien que tiene usted no entiende esta cabeza ni entiende mi cabeza. Pero él y yo nos juntamos, estamos, esa buena idea.
Nos gozamos de, esa es buena. Es administrador, pero también es hombre de Dios. Y está haciendo gran trabajo porque el pastor Suárez necesitaba a alguien como él. No que ustedes no sirven tampoco. Muchacho, ven para acá, tú también ven, eso. Ese muchacho. Yo me acuerdo el que ayer se le cayó aquí la cosita. Tienes una gran voz. Yo esta mañana estaba cantando contigo en mi computadora. Estaba cantando, ayúdame a mirar con tus ojos. Yo quiero sentir con tu corazón. Yo con él quiero cantar un día, hermano. Ay, le decía a la hermana Sara, le decía, estaba inspirado con él y de repente se lo tocó y estaba cantando y ya paró. Yo no sabía la siguiente frase. Dije, ay, qué problema metió. Sintió la presencia. Usted necesita a alguien como él. Pastor Suárez, venga por favor. Aquí arriba, bro, venga. Aquí arriba, venga aquí. Este es un equipo. Donde quiera que yo voy. Tú me dijiste, ¿qué me dijiste hace rato? Quiero que tú lo digas, no yo, porque si yo lo digo, como que me voy a ensalzar mucho. Dijiste un comentario que me llevó a otro nivel de él y yo. ¿Te acuerdas? Que hacen un excelente equipo de trabajo, los dos. Somos equipo. Él gana, yo gano. Yo gano, él gana. Entonces, somos un equipo. Trabajemos con equipo con ese pastor que tiene deseo de esta iglesia un crecimiento sobrenatural. Yo quiero llegar a esta iglesia cuando ya no esté en este edificio. Perdóneme, aunque tú ves a Zapader, lo que Dios quiere hacer con usted va a ser más grande que Zapader. I'm sorry, pastor. Yo creo en la visión. Yo sé que Él está listo para una luz a este país. No solamente a esta iglesia, pero para este país. Le dije, la iglesia Zaragoza va a ser un centro de entrenar la estrategia de Jesús. Tú eres parte de mi equipo ya, siervo. Ven, Danny. Córrele, Danny, córrele. Danny es de la Asamblea Apostólica. Un día voy a entrar con esta cosita a nuestra organización. Volteate. Y voy a llegar ahí representando hacia los pastores de la Pentecostés. ¿Qué pasó con el pastor? Soy del reino, de los dos reinos. No estamos divididos. Él es una joya para España, para la asamblea. Él vino, buena gente, pastor. Él vino allá con nosotros, allá hace 2 años. Quedó embrazado de la visión. Hermano Martínez, hermano Elías, y dice, ¿cómo? Se aventó y hizo todo lo que pudo. Y el primer año tuvo 0 resultados, 0. Pero este muchacho es una joya para el pastor aquí y él como para el pastor. Somos un equipo, tenemos que romper eso, hermano. Tenemos que romper eso ese día. Tú estás en mi equipo, Danny. Aunque seamos dos diferentes organizaciones, el nombre, somos unidos en el reino. Unidos en el reino. Unidos en el reino. Para el reino de Dios. Vamos a ganar España para el Señor. Somos un equipo. Con esto termino. Pónganse de pie, por favor. Para llevar la iglesia a un crecimiento número solo es indispensable administrar la visión celular usando 2 principios: delegar autoridad y rendir cuentas. Hermano, yo ¿sabe por qué me siento? Estoy gozoso, me siento mucha, pero ya sé que mi día se acerca para irme para atrás a Virginia. Y uno llega enamorado, se enamora la gente y dice, otra vez para la casa, a los problemas. Aquel problema, aquel bill que llegó. Viene aquí, se enamora con la gente. Nos hemos enamorado con todos ustedes. Nos sentimos hombres privilegiados de poder ese púlpito de ese gran hombre de Dios en su aniversario, pastor. Lo honramos, lo honramos, lo honramos. De una alabanza al Señor, a él y a su esposa. Aleluya. Alábale, alaba su nombre. Gracias por dejarnos estar aquí. Somos una familia. Somos una familia.
Somos una familia en Cristo, unida en células. Somos una familia en Cristo, hermano. Y espero a todos ustedes mirarlos en el cielo. Aunque no voy a conocerlos, pero quiero mirarlos en el cielo. Porque vamos a estar juntos en el cielo. Pastor Suárez. Gloria a Dios. Tenemos un aplauso al Señor Jesús. Gloria al nombre del Señor. Gracias al Señor por todo lo que ha venido haciendo durante estos días acá, a través de nuestros hermanos. Gracias a los pastores que están con nosotros. Una bendición. Gloria a Dios. Hermano Julio desde las islas, que Dios lo bendiga. Él, a su esposa, a los pastores que estuvieron ayer, al taxista que llama el hermano Pedro, que Dios le bendiga, hermano Rubén. Gracias. Es una bendición tenerlo acá y habernos servido de tanta bendición trasladando a los pastores. Gloria a Dios. Gracias al Señor. Hermano, mientras van llegando los hermanos, vamos a escuchar alguna alabanza y vamos a entrar en el gran culto.